hakkasin augustist alates seda ootama. Ja kui ma nüüd realise'in, et on järgmine nädal, kui te Elvis Liivamäge ei tea, siis nagu, kus te olete olnud? Ma reaalselt kohtun Elvisega 25. oktoobril. It's gonna be igatahes, nagu te just videost nägite, siis ühte toredat tütarlast, tema nimi on Ingriin ja tema on üks mu jälgijate hulgast ja ma saan temaga täna kokku. Miks ma temaga kokku saan? Sellepärast, et augustikuus seal Fanta Meetupil, võib-olla mõni mäletab, Coca-Cola Plazas tegin ma ühe loosi ja siis selle loosi võitjaga nii-öelda pidin saama siis kokku ja ühel toredal päeval ja lihtsalt vaatab midagi vahvat tegema, improviseerima. Ehk siis lähmegi saamegi temaga täna kokku ja vaatame, mida vahvat meil sellel ilusal päeval korraldada annab. Kurat, tulevad vanad head ajad meelde kohe, kus sai lehtedel sulatud, tahaks mingi suure kuhja kohe kokku ajada kuskilt garaaži katuselt peakad panna sinna. Aga päris krõbe on, ma ei pannud kindaid kätte 25. oktoober. Esimest korda, nii krõbe, et kätel on külm. Ei no ebareaalne, tuul on ka siuke. Ma olen mingi 200 meetri kodust kõndinud, täna on mingi jõhker ilm, mul käed nii külmad, et Sony aku taaskord täielik juus, see on 100 volli pealt, mingi paarisaja meetri kukkunud juba 60 volli peale ja mul on käed nii külmad, ma ei suuda isegi seda kuradi gorillapoodi käes hoida. Nii et tuled kustu ja näeme siis, kui näeme, ma pean selle kaamera kotti ära panema praegu. Mõtlesid, kus ma olen? Ma kirjutasin sulle selle netti või? Ei ole. 20 minti mul läks veits kauem aega, sellepärast, et ma ajasin mööda Pärnu maanteed oma nokamütsid, aga tuul oli nii räige, et see pani jooksu, aga mis teha? Igatahes ma ei ole hommikusöök, kuidas sul on? Nii et esimene peatus on kindlasti hommikusöök ja ausalt, sest täna on nii külm. Vähemalt mul on nii külm, et ma ei suuda seda kaamerat üle 2 minuti käes hoida, ehk siis ma põgeneme kiirelt kuskile sooja ja haarame mingi ampsu, siis hakkab võib-olla pea ka tööle ja loodetavasti soojenen natuke üles ka. No nii, põhimõtteliselt on meil ootamatult möödunud mingi siuke 30 minutit ja me oleme juba esimesel teidil siin Basiiliku kohvikus ja nooremad ikka pitsa peal nagu, eks ole. Mina siin üritan enam-vähem soliidne olla, söön risottot, mitte et selles vähem kaloreid oleks, eks ole. Aga head isu, nuga sulle, kahvel sulle, head isu. Ma ütlen ausalt, ma pole väga pikka aega siin Coca-Cola Plaza Basiilikus söönud ja see ei ole mingi reklaam taaskord, seda pead alati tänapäeval ju mainima, eks ole, aga risotto on väga hea, kala risotto, super luks, ma ei tea, kuidas sul pitsa on? Väga hea. Väga oliivide. Kus iganes kala on, ma olen nagu 5+ niikuinii, nii et head isu. Vabandust, 16.90 näiteks. Selle oleks siia jätnud praegu. Päike on vahepeal välja tulnud ja temperatuur on paar kraadi tõusnud, juba natukene soojem, ma sain jälle kaamera välja võtta. Lähme vaatame, mida head meile siin Kalamaja kohvikutest pakutakse. Ma tahan küll mingi hea mõnusa cappuccino ja võib-olla mingi Napoleoni koogi kuskilt kätte saada, aga ma ei tea, kuidas sul... Jaa, see oleks... Müts paneb juba teist korda peaaegu eebi, nii et Baltas trammide vahel seda taga ajada küll ei tahaks. Kuule, aga räägi rahvale siis, kui imelik on saada endast 12 aastat vanema napakaga kokku kuskil ja süüa pitsat ja jalutada Kalamajas. Tore on! See on lihtsalt selline väga tore ja uus ja... Hirmu ei tunne? Ei. Et jaa, kui seal mõni lapsevanem peaks juhtuma seda vaatama, siis ei, ma ei tegele siin mingi laste ahistamisega, et kõik on väga safe and sound. Selle orgiaga saime siin ühele poole. Magusat on söödud. Nüüd võime kinno minna. Vahepeal siin meie tulevikud staarid. Eks ole. Kuule, igatahes olge mõnusad. Tšau. Koogi ja kohviga saime ühele poole. Päike on jälle ära kadunud vahepeal, nii et üsna jahe, nii et keerutame otse kinno ja vaatame, kas saame sinna saali ennast juba kuskile mugavasse kohta maha sättida. Coca Zero. Seal ei pidanud, nooremad harivad siin mind, et seal ei pidanud suhkrut olema. Ma üldiselt neid jooke ei joo, tead, mul on siin omad mürgid, sõbrad ja tiivulised Red Bullist, aga vahel harva ju võib.
ei saagi siin pikalt rohkem möliseda, film on juba 2 minutit peale olnud, nii et Ingrid teeb all väikse popcorni ja kokaringi ja siis me hüppame saali sisse ja näeme teiega peale filmi. One planet, one people. As long as we remember that we share one future, we will survive. Mis see oli, mingi soliidne 2,5 tundi või? Jah. Meil on praegu tuu peal vlogimine siin. Aga mis see oli siis? Magnetormile annan ma 5 palli skaalal tugeva 4, kuigi see oli ülimalt efektide küllane ja selline actioni rohke film, siis teatud selliste segmentidega suudeti ikka päris mõnus emotsioon ikkagi tekitada, et kohati läks seest päris õõnsaks, pani nagu kaasa elama ja vaata, et tõi pisaragi silma. 5 palli skaalal tugev 4 minult, sinult? 4. No ahvib lihtsalt minna. Miks ma seda rohelist smuutit üldse tegelikult joon? Keegi teist vist veel ei tea, ma ei ole sellest varem rääkinud, aga ma teen aastas 2 korda alati sellist perioodi või kuuri sügisel ja kevadel 1 korra, kus ma nädal aega põhimõtteliselt söön siis ainult köögivilju ja joon erinevaid mahlasi, ehk siis mingit liha, piimatoodet, muud ei söö, lihtsalt et seedetrakt oleks puhtamaks tõmmata, et natukene kergem oleks. Ja põhimõtteliselt mul sai see täna läbi, ehk siis hommik algas nii, et pizza, risotto, kook, kohvid, cappuccinod, et selles mõttes, et korralik täislaar sai organismile kohe sissuvatud ja ütleme nii, et annab praegu tunda, nii et ma nüüd üritan seda ühe green juice'iga siin alla loputada. Nii kaua, kuni Ingrid oma telefoni loeb. No avokaadot on kindlasti tunda. Ühesõnaga green juice joodud, tunnen juba palju parem, et see hommikune toiduorgia jättis oma jälje, ütleme nii, aga mulle esitati siin vahepeal väljakutse, Ingrid esitas mulle väljakutse, nimelt. Me lähme bowlingut mängima. Mis su rekordskoor on siis? Ma ei tea, mul on mingi... Üle sotti enne? Ei. Op, no siis on selge. Isegi seda ei tule välja. Meil kinni ei ole pandud selles mõttes. Ma võin pakkuda 50 minutit teile. No ma arvan, see on okei. Sest kella 6 täis. Davai, teeme 50 minutit. Tegi jalanõud ja siis rada number 3 tuleb tee. Selge, aitäh teile. Aega meil mõistagi pandud ei ole, aga 50 minti ikkagi saime, nii et vahetame ketsid ja go time. Ausalt öeldes ma enam ei jaksa. Bowlingust ilmselgelt mingeid kaadreid teieni jõudnud, sellepärast et selle objektiiviga on nüüd tuuga. Ma ei tea, kas kaameraga on kõik okei, eks see veel selgub. Aga põhimõtteliselt see viimane kaader, mis te nägite seal, kus mul bowlingu kuule hakkasin haarama sealt treilist, ma panin selle kaamera sinna mingi toru peale, loll nagu lammas nagu ma ikka olen, eks ole. Ja põhimõtteliselt oli kogu, see oli selle objektiivi viimane shot, see ei käi enam ei sisse, välja, üles, alla ja no mingid plastikud siin sees ka rõgisevad, et see on omadega õhtel. 20 eurosest bowlingumängust sai jälle hulga kallim lõbu, aga mis sa teed, eks ma sisendan nagu seda, et tegijatel juhtub ja sellepärast mul juhtubki. Ja mul tegelikult juhtu rohkem, eks kui sa ju lihtsalt võib-olla teed rohkem, siis tänu sellele ka juhtub rohkem, protsent on sama, ei saa vinguda, eks see on tegelikult ainult materjal ja kui sa neid ei kasuta, siis sa nagu ei saa midagi tehtud ka, eks ole. Aga eks ma väikse meditatsiooni peaksin võib-olla ikka ette võtma, et siin alles droon läks ju parandusse ja lihtsalt seda ressurssi kulub liiga kiiresti, liiga palju viimasele kuidagi, et pean natukene võib-olla tõesti oma asjadest paremat hoolt kandma. Aga see selleks, ma arvan, lõpetame selle puli siin täna ära, aga enne kui me need tuled ära kustutame, ma näitan teile, Ingrid andis mulle, ma panen kirjeldusse kindlasti Ingrini vlogi lingi ka, et visake pilk peale, tõenäoliselt tuleb tema kanalile mingi hetk ka mingi vlog üles, kust võib-olla seal toredaid bowlingu segmente ka natukene sees on. Aga vaatame, näitan teile, ta andis mulle kaasa ühe ümbriku, mida ma ennem tänaval ei tahtnud lahti teha. Aga seal sees oli paar pilti sellist, siin on kaart, et mis kirjutab siis, et
Lihtsalt mainin, et ma värvisin seda kaarti kell 12 öösel #NoSleep. Oled suur inspiratsioon, väga positiivne ja armas ka. Suur aitäh sulle nende heade sõnade eest ja seal sees on põhimõtteliselt 2 sellist pilti siis. Mõni võib-olla tunneb ära, need pildid on mu Instagrami feedis tegelikult, siis see on Nitsas tehtud üks pilt ja see on siis Monacos tehtud pilt. Aga see, et keegi nagu viitsis üldse võtta aega ja mingi kell 12 öösel kuskil mingit kunsti teha, see on lahe, see on väga lahe ja suur aitäh sulle selle eest. Like'i nupp on ikka seal samas selles mõttes, et see on mulle märguandeks, eks ole. Dislike'i nupp on ka ikka samas kohas, kuigi ma ei tea üldse, miks seda peaks kellelgi vaja minema. See on üldse üks arusaamatu leiutis. Subscribe ka seal samas ja muud ei olegi. Ma ostsin mingi Oshé joogi ka täna prooviks, Oshé vitamiin, nii et ossa kurat kui magus. Sellega lõpetamegi, tee pidagi meeles, et olge ikka ilusad ja mõnusad ja teineteise vastu head. Hoidke jalgpedaali ja lõborelt kokku ei hoia ja ma ei tea, nautige siis seda väikest puhkust minust nüüd sellest YouTube'i feedis, sellepärast et tõenäoliselt mul läheb natukene aega, et sellest kaotusest siin taastuda ja endale uus objektiiv kuskilt tellida ja mediteerida, motiveerida iseennast. Kogu lugu, tšau! Mul on teine objektiiv peal, see on nii kaugel, et ma isegi ulatan käppa sinna ette panna, aga okei, tšau! Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly